新年快乐 Happy New Year 12生肖 Chinese Zodiac 12生肖动物 The 12 Chinese Zodiac animals 第一名 First 鼠 Rat 第二名 Second 牛 Ox 第三名 Third 虎 Tiger 第四名 Fourth 兔 Rabbit 第五名 Fifth 龙 Dragon 第六名 Sixth 蛇 Snake 第七名 Seventh 马 Horse 第八名 Eighth 羊 Sheep 第九名 Ninth 猴 Monkey 第十名 Tenth 鸡 Rooster 第11名 Eleventh 狗 Dog 第12名 Twelfth 猪 Pig 2019年是猪年。2019 is the year of the pig. 祝你猪年行大运。Wish you luck in the year of the pig. 请订